Ripengrang, ian Rongmeram chijolni botol ong·ane. Ka·sapae Rongmeramona re·bagiparang botolrangko skatang galna bijok. Da·alni dipa chinga rongtalatalaniko dakenga. Da·alni dipa chinga 10,010 fine-ko ra·na gita tik ka·aha. Uni gimin darangba ia chiringona re·bae nosto ka·jaode mitelbegen. Botolrangko chinga niken ole galenga. Bang·en chinga chimongjok, uni gimin mikkangchide ringe cha·e skatang galangpajaode nambegen. Chinga da·alo Dokgre songni gita chingni Rongmeram chijol gimikko chinga rongtalataniko dakaha. Ia rongtalatanio bang·a jaborrangko chinga man·aha. Aro da·o gita nike, manderangni chu ringe galgipa botolrangko aro botol ge·giminrangko chinga man·aha. Iako chinga da·alo kokni kok chinga ole chimonggenchim ong·oba man·chakjaenga. Uni gimin ka·sapae ianona rona re·bagipa manderang botolrangko galpajaode namgen. Aro iana chinga rakbate chinga niamrangko donataha. Chinga 10,010 fine-ko ra·enga, uni gimin darangba ia chiringona re·bae chu ringe botolrangko galangpajachina sakantikon mol·mola. Da·o gita nike botolrangko an·ching nikaenga. Ia botolrangko chinga chimongemingna ole chimonge donenga. Aro bang·a. Aro bang·a. Ian pujaenga gipinchiko mande songgimik chinga ia Rongmeramko rongtalatahane.